Dingdung ginwang ginjaw N-gun La muklum kata COVID-19 ana kap hkrum ai masha law jat wa ai majaw, muklum hpe October shata 23 ya shani kaw nna lockdown tara jahkrat masat da ai lam, Dingdung ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Ana jep mu ai gaw N-gun La jawng ma ni hte jawng magam gun ni kaw rai nna, October shata 23 ya shani ana jep ai jawng ma, marai 278 hta na, marai 220 kaw ana jep mu lu ai re hpe chye lu ai. Mani mu jep ai dai positive machyi masha ni gaw, gak laga re na grai sawng ai oxygen bang ra ai zawn re matang gaw, n lawm malu ndai baw machyi ai, hkum magret ai, waw shawn ai, kaji kajaw machyi ai lam gaw nga ma ai lu, dai ni hpe gaw nang kaw na yu gawn lajang nga ding yang rai, rai ga ai lu. N-gun La Lahta Sang jawng gaw jawng ma 1000 daram jawng lung nga ai rai nna, lai wa sai bat 4 ya shani kaw nna u gawn jawng dat a matu, sanpoi san nga ding yang re nga nna mung tsun shana wa ai. Ya aten ngam ai jawng ma ni hpe mung si jep ya ding yang rai nna, jawng hpe mung gan jahkring tawn da ai hte, jawng ma ni hpe jem ngut ai hpang muklum kata na mung shawa ni hpe bai jep ai lam galaw sa wa na re lam mung chye lu ai.